Аԥсны аҵара аминистрра аҳәарала, Аԥсны аҳәынҭқарра ашколқәа ирыҭан иҿыцу Аԥсны агеографиа иазку арҵагатә шәҟәқәа. Арҭ рҵагатә шәҟәқәа ашкол ааӡамҭацәа рхы иадырхәоит 10-тәи акласс аҿы. Ас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа ҭыжьуп 6000 екземпляр рҟынӡа. Ашәҟәы ҿыц аӡыргара мҩаԥысит 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы. Уаҟа агеографиа арҵаҩцәа ирзеиҿкаан асеминар аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи ареспубликатә центр абзоурала. Аҵара аминистрра аԥшьгарала, насгьы аиқәышаҳаҭра иабжьарҵаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҵара аминистрреи иабзоураны иахьа ҳара иҳамоуп, иҭыжьуп арҵага шәҟәы ҿыц «Аԥсны агеографиа». Убри иабзоураны 2015 шықәса, аҵара шықәс инаркны, ари амаҭәар «Аԥсны агеографиа» хазы маҭәарны иалагалоуп арҵаратә план аҟны, аҵара аминистрра арҵаратә план аҟны. Имҩаԥысыз асеминар иалахәын Аҟәеи Гәылрыԥшь араионқәа абжьаратә школ арҵаҩцәа. Ари аиԥылараҿ Маиа Цибулевскаиа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу ашәҟәы аҭыжьра даара ҵак ду шамоу. Насгьы ҭабуп ҳәа ралҳәеит ашәҟәы аус адызулаз зегьы, ашәҟәы авторцәеи аметодистцәеи ирыҭан аҳаҭыр шәҟәқәа. Дамеи Акышба, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.